أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yüce Allah'ın lütfunun yağmuru, Allah-u Teala'nın verdiği söze göre Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığının cemaati üzerine yağmıştır. Onun zikri celsa raporunda olur. Ben söylediydim. Hepsini beyan etmek zordur. Zaman az olduğu için nasıl Allah-u Teala lütfeder, nasıl Yüce Allah insanların kalplerini açar cemaat hakkında, nasıl imanları kuvvetlendirir Yüce Allah, nasıl düşmanları başarısız bırakır. Birçok olaylar yazarlar insanlar bana. Onlardan birkaç tanesini bugün beyan edeceğim. Çünkü bu olaylar birçok Ahmedilerin kalbine imanı yerleştiriyorlar. Yüce Allah nasıl tebliğin değişik yollarıyla Said ruhları cemaate getirmektedir ve yeni cemaatler oluşmaktadır. Bu konuda Kongo Kinshasa da bizim FM radyomuz vardır. Oradaki lokal murabbimiz bana yazıyor. Radyo programlarımı dinleyerek bir şehirde lokal imam, caminin imamı ile irtibata geçtik. O da merkezimize geldi. Cemaatin mesajını anladı ve biat etti. Yalnız biat etmekle kalmayıp kendi köyü Gilibe'de giderek tebliğ yapmaya başladı. Onun tebliğinin sonucunda 24 kişi Ahmediye cemaatine katıldılar. Bizim merkezi muballik oraya tur yaptı. 8 kişi daha cemaatimize katıldı. Böylece orada cemaat kurulmuş oldu. Şimdi bir tarafta iyi imamlar, imam ve mesajı anlayarak onu anlama fırsatını veriyor. Diğer taraftan Pakistanlı mollalar var. Muhalif dışında bir şey bilmiyorlar. Kongo Kinshasa'nın eyaleti Main-Dombe de bir köyde bizim muallim oraya gönderildi. Munavvar Bey orada camisi vardı Müslümanların. İnsanlara broşürler dağıttı. Bazı yaramaz kimseler cami dışına çıkarak gürültü yapmaya başladılar ve taş atmaya başladılar. Çünkü Afrika'da insanlar cahildirler, dinliyorlar ama orada da muhalefet vardır. Muallim Bey taşlardan korunarak diğer insanlara tebliğ yapmaya devam etti ve insanlar bunların sabrını görerek çok etkilendiler.
ve onlardan bazı kimseler tekrar camiye geldiler ve onların sözünü dinlemeye başladılar. Cemaat hakkında sorular sordular ve itirazlar da ileri sürdüler. Cemaat soruların cevabını verdi. Bir genç yaramaz bir çocuk dedi ki, çok konuşuyordu. Sizler Londra'ya giderek hac yapıyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün hac Mekke'de yaptıydı. Muallim Bey'e soruldu. Söyleyin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaç tane hac yaptı? O genç dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğuştan itibaren her sene hac yaptı. Resulullah muallim dedi ki bir tek hac yapmıştır. Camideki imam ve diğer büyükler o çocuğu azarladılar. Her neyse, fesatçılar oradan gittiler utanarak. İmam Bey cemaat delegesini evine götürdü. Orada onun dışında diğer imamlar dahi vardı. Daha bazı kimseler dahi vardı. Böyle de 42 kişi orada cemaatin tebliğinden etkilenerek biat ettiler. Ve burada yeni bir cemaat kurulmuş oldu. Guinea Bissau İmam Tamane diyor ki, bugüne kadar bir cemaat hakkında dinledik. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Kur'an'a inanmadıklarını duyduk. Fakat bugün Celse'nin programını ben gördüm. Celse'nin bereketiyle biz sizin halifenizi gördük. Halife Allah ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ve Kur'an ve hadislerin işi altında nasihatlerde bulunmuştur. Bugün biz inandık ki cemaat aleyhinde propaganda yalandır. Ve yalan propaganda ilahi cemaatler aleyhinde olur daima. İmam Bey diyor ki, camideki imam, bugünden itibaren ben cemaate katılıyorum. Ve ben bütün cemaatime bu cemaatin tebliğini yapacağım. Allah-u Teala'nın lütfuyla tebliğ yapıyor ve onun tebliği vasıtasıyla yeni cemaatler bile kurulmaktadır. Bizim muhaliflerimiz Pakistan'da bile vardır. Yalnız muhalefet yapmasınlar. Bizim talimatı dinlesinler ve anlasınlar. Ondan sonra var olan itirazları ileri sürsünler. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sık sık onu söylemiştir. Önce benim sözümü dinleyiniz. Liberya Amiri yazdı. Nasıl Allah-u Teala muhalefete rağmen Allah-u Teala bize yardım eder. 2 sene önce bir şehir Genagle adlı şehirde bazı kimseler Ahmediye cemaatine katıldılar. Önce Hristiyan idiler ya dinsiz idiler. Biatten sonra onların terbiyesi ve namazları bir evde yapılıyordu. İnsanlar lokal muballik Murtaza Bey bir gün namazdan sonra insanlara dua yapmalarını söyledi. Allah-u Teala bize cami yapmayı nasip eylesin. Bu bölge Hristiyan ve dinsizlerin merkezidir. Müslümanların iyi olduğunu inanmıyorlar. Onun için cami için toprak satın almak zor idi. Konuşmalar devam ediyordu. Adamın birisi dinsiz idi. Allah-u Teala'nın varlığına bile inanmıyordu. Oradaydı. Ayağa kalktı ve dedi ki, Murabbi buraya gelmeye başladığından beri ben bunların ahlakının iyi olduğunu gördüm. Herkesiyle görüşüyor. Bir tek kapta yemek yiyor. Ben Allah'a inanmayan ve içki içen birisiyim, sarhoşum. Benim yanıma gelip bana hal hatır soruyor. Böyle insan ben daha önce görmedim. Benim bir saham vardır. Ev yapacağım fakat bugün ben onu cami için veriyorum. Birkaç gün sonra biat ederek cemaate katıldı. İçkiyi bıraktı. Külliyeten inkılap yaşandı hayatında.
ve ihlasta ileri adım attı. शराब को भी कुलियतन छोड़ दिया ये इनकलाब पैदा हुआ Öyle ihlasta ilerledi ki tamamen insana gördüler ki tam değişmiş bir insan haline gelmiştir. ऐसा ही ख्याल Caminin yapımı bile başladı. बिल्कुल ही लोगों ने İnsanlar शुदा इंसान बन गए हैं şefe dediler ki burada cami yapılmasına izin verilmemeli. Fakat o dedi ki ben cami için yer verdim ve burada cami yapılacak. Sonra cami yapıldı ve bu bölgede ilk camidir. Beytun Nur bunun adıdır. O bölgede ilk camidir. और इस इलाके में ये पहली मस्जिद है इसका नाम बैतुल नूर है Böylece gayrimüslimler, ateistler bile इस तरह गैर मुस्लिम और दहरीत Allah'a inanmayanlar के मानी bile Allah-u Teala'nın lütfuyla हैं Allah-u Teala'nın varlığına inanmakla kalmayıp aksine वो भी İslamiyet'in doğru din olduğunu inanarak kabul ediyorlar. रख रहे हैं Burundi बल्कि इस्लाम को सच्चा bir kasabadır Nyanzalak. बुरुंडी Orada cemaate büyük muhalefet vardır. एक Çünkü Müslümanlar bile vardır o bölgede. Sünni caminin imamı çaba sarf etti जमाती काफ़ी ki cemaatin cami durdurulsun. क्योंकि मुसलमान Onun için görevlilerle görüştü, yöneticilerle, fakat bir şey yapamadı. Bizim muallim Hamza को बंद करवाया Bey इसके लिए bu caminin imamı soru cevabı için çağırdı ve Fatih Mesih üzerinde tartışma başladı. Muallim Bey ve Fatih Mesih Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla ispat etti. Bu sözde ulemalar cevap veremediler. Muallim ile kavga yapmaya başladılar पाक के दलाल से ve cemaatin kafir olduğunu ileri sürdüler. उलमा से जवाब तो Bunun üzerine bir Hristiyan ayağa kalkarak लड़ाई शुरू कर cemaati destekledi ve o Molla'ya dedi ki इस पर Ahmediye cemaati Müslümandır. भाई ने खड़े होकर Sizin İslamiyet'in bildiği biz anlamıyoruz. Sonra imamlar birbirleriyle kavga ettiler ve hükümet araya girmeye mecbur oldu. Ve onların camileri 3 ay için kapatıldı. Bizim camiyi kapattırmak istiyorlardı. Kendi camileri kapanmış oldu. Şimdi bu yol करना चाहते थे bir entrika vasıtasıyla ulemalar yapıyorlar. Ahmedilerin camilerini kapattıralım. Pakistan gibi अख्तियार कर रहे हैं हर जगह eğer camiler kapanmıyorsa की मस्जिदें बंद करवाओ onların mihraplarını, kulelerini yıkalım. पाकिस्तान की तरह Halbuki hiçbir yerde yazılı değildir. Caminin kulelerini yapmalara izin yoktur. Fakat sözde ulemaların önünde hükümet mecburdur. बनाने की इजाज़त नहीं है Her neyse bunlar tam çaba sarf ediyorlar. Şu bu yolla zarar versinler. Fakat inşallah bir gün kendileri बहरहाल ये अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं Pakistan'da bize नुकसान पहुंचाएं लेकिन Kur'an-ı Kerim'in yayılmasına izin vermiyorlar. Tercüme bir yana पाकिस्तान में हमें कुरान करीम की इशाअत पर पाबंदी biz onu yapamayız. Büyük bir suç sayılıyor Pakistan'da. Bazı kimseler elinde शाया भी नहीं हो सकता है शाया duruşmalar açıldı. Kur'an-ı Kerim niye dinliyordunuz? बल्कि बाज़ लोगों पर इसलिए Televizyonda. ऐसी कि Sözde Müslümanların İslamiyeti budur. कुरान करीम सुन क्यों रहे थे Dini yozlaştırdılar. Mollalar. Buna mukabil नाम नेहाद मुसलमानों का Allah Teala bizim için nasıl yol açmaktadır? अल्लाह ने दीन को बिगाड़ के रख दिया Biz dünyanın değişik ülkelerinde मुकाबर पर Kur'an-ı Kerim'i nasıl neşr ediyoruz रास्ते खोलता है ve bizim Kur'an-ı Kerim her yerde हम दुनिया के nasıl seviliyor? इशाअत Özellikle tercümelerimiz hangi dilde olursa olsun insanların dikkatini çekmektedir. खास Darussalam Tanzanya जो जिस जबान bir muallimi anlattı. की तवज्जो अपनी तरफ खींचता है Broşür dağıtmak için gitti bir yere. इस्लाम तंजानिया Cemaat kitaplarını bile satıyor. ने बताया Tebliğ yolları açılıyor. Bir gün bölge kendi merkezinden 30 kilometre इससे तबलीगी राब्तों में yerden gayri Ahmedi birisinin telefonunu aldım. वो अपने इलाके से 30
Kur'an-ı Kerim'in Swahili tercümesini satın almak istiyordu. Muallim Bey dedi ki Kur'an-ı Kerim शख्स का फ़ोन आया oradan bulunabilir fakat o dedi ki ben cemaatin tercümesini ve tefsirini çok seviyorum. कुरान करीम तो उनकी Cemaatin tercümesi en güzeldir. कहा मुझे जमात के तर्जुमे और तफसीर Ben bu tercümeyi satın almak istiyorum. उन्होंने किए हैं Mali'nin muallimidir Bilal Bey. Diyor ki Ahmediye cemaatinin Kur'an-ı Kerim'in sergisini açtı. Bir öğrenci geldi masamıza. Kur'an-ı Kerim'in Fransızca tercümesi tanıtıldı kendisine. Bugünkü tercümelerde en güzel tercüme Ahmediye cemaatin tercümesi dedi ki evde Kur'an-ı Kerim tercümesi vardır. Cemaat tercümesinden daha iyidir. Genç dedi. इस पर वो कहने लगे कि उनके Her neyse तर्जुमा मौजूद kendi evine gitti. Oradan Kur'an-ı Kerim'i getirdi. Ve bir saatten daha fazla uğraştı. बहरहाल Anlatmak için ki bizim tercümemiz daha iyidir. कुरान करीम ले आया Her iki tercümeyi karşılaştırdı. लगाया İnsaflı birisiydi. Sonunda söylemeye mecbur oldu. पैरमतियों पर Cemaat tercümesi çok yücedir ve gerçekten bununla Kur'an anlamak daha kolaydır. मजबूर हो गया Sonra Kur'an-ı Kerim'in bir kopyasını satın alarak beraberinde götürdü. उनको समझना बहुत आसान है İslamiyet'in gerçek talimatı इनको खरीद कर अपने साथ ले गया ve Allah-u Teala'ya iman bile nasıl cemaatin talimatı ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın literatüründen पर ईमान भी Müslümanlarda oluyor. जमाती İyi fıtratı iyi olanlarda. Nasıl etkileniyorlar onlar. Bir olaydan bahsedeceğim. जो नेक फितरत हैं किस तरह वो असर लेते हैं Hard Book Fair एक वाक़या बयान करता हूँ da bir adamın birisi geldi. Kompüter mühendisidir. Bilgisayar mühendisi. O da Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini ve kitaplarını görmeye başladı. Belli bir müddet sonra görevli olan müballige muhatap oldu ve dedi ki ben bugün eğer Müslüman olarak sizin önünüzde duruyorsam Ahmediye cemaati yüzünden. Çünkü cemaatin benim üzerimde bir minneti vardı. Sordu ki sen Ahmedi misin ve ne minnet yaptı cemaat size? Dedi ki ben Ahmedi değilim. Fakat dinden uzaklaşa ben ateist oldum. Fakat benim evimde babamın yanında Ahmedi cemaatinin eski bazı kitapları vardı. Hz. Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani'nin yazdığı kitaplar idi. Onları ben mutala ettim. O kitaplarda Allah-u Teala'nın varlığı hakkında deliller ileri sürdüydü. Benim gözlerimi açıldı. Cevapsız kaldım. Ve Allah-u Teala'nın varlığı konusunda inanmaya başladım. Böylece ateistler bile tekrar iman etmeye başlıyorlar. Ahmediye cemaatin literatür vasıtasıyla. Dedi ki ben şimdi Ahmediye cemaatin web sitesini okuyorum. Ahmediye cemaati İslamiyet'in hakkında deliller ileri sürüyor. İmanım kuvvetleniyor bununla ve benim bilgim çoğalıyor. Ahmediye cemaati yüzünden ben bugün Müslümanım. Batı dünyada और मेरे इल्म में इजाफा होता है जमात अहमदिया की वजह से मैं bazı ülkelerde Kur'an-ı Kerim küçük düşürülüyor. Saygısızlık yapılıyor. İsveç ve Danimarka'da orada İslamiyet'in güzel talimatı ileri sürülünce bu muhaliflerin tavrı değişmiş oluyor. Bugün Ahmediye cemaatidir ancak ki Kur'an-ı Kerim'in mertebesini yükseltmek ve onun gerçek talimatını anlatmak konusunda çaba sarf ediyor. कुरान करीम के मर्तबा व मुकाम को Bir Alman bayan dedi ki और इसकी हकीकी तालीम बताने में sergi vardı. Literatür ve Kur'an-ı Kerim'in sergisi vardı. खातून ने कहा Değişik konularda किसी नुमाइश लगी हुई थी जमाती लिटरेचर की और कुरान करीम की İslamiyet hakkında kitaplar sergilendi. Kur'an ve hadislerin referansları verildi. नुमाइश थी पेश किए गए Konulara göre. Bu da beyan ediyordu ki अखराजात पेश किए İslamiyet terörist bir din değildir. Bayan dedi ki तो इस बात को जाहिर करते थे sizin cemaatiniz İslamiyet'i kolaylaştırarak bizim önümüze koymuştur. Şimdi niye İslamiyet'i muhalif edelim ve Kur'an'a muhalif olalım? Neden? Kur'an-ı Kerim'in işaati ve İslamiyet'in talimatı hakkında literatür
insanlar üzerinde nasıl etki yapıyor, bu konuda bir olaydan bahsedeceğim. लिटरेचर का लोगों पर Bir sergi zamanında bir profesör geldi. और वाकई बयान करता Şabana Yasmin Hanım. Diyor ki bizim घाट बुक फेयर के rapor verenler diyorlar ki bizim masamıza geldi, çok mutlu oldu ve कहती gelerek Kur'an-ı Kerim'in देखा रिपोर्ट tercümesini ele aldı जब हमारे स्टॉल को देखा ve profesöre dedi ki सीधा आकर कुरान करीम का bugün benim rüyam gerçekleşti. Ben uzun zamandan beri Kur'an-ı Kerim'in Asami tercümesini arıyordum. Benim bir hocam vardı. Sık sık benden Asami tercümesini istiyordu, benden Kur'an-ı Kerim. Fakat benim elimde Kur'an olmayışı yüzünden ben onlara veremedim. Bu tercüme olmayışından dolayı. Bugün ben utanıyordum मेरे पास कुरान मजीद ve Müslüman oluşumu üzerinde utanıyordum. ये तर्जमा ना होने के Hocamın vefatından sonra bugün bu benim elime geçti. Binlerce rupi eğer lira parası değeri olsaydı ben onu satın alırdım. मजीद मिला है अगर इसकी कीमत Bu yalnız Allah-u Teala'nın lütfudur. Böyle uzak bölgelerde bile orada Müslümanların elinde Kur'an ve diğer İslami kitaplar bile mevcut değil. Orada जात में जहाँ Ahmediye cemaati sergi açarak onların ihtiyaçlarını gideriyor. Sonra वहाँ जमात bir sergi vardı. Bir bayan जरूरियात पूरी कर geldi. Vanti Davaras. धीमा जी बुक फेयर में एक खातून Lord Shiva'nın tapınağını yapıyor ve tebliğini yapıyor. Bizim sergimizi gördü. Hayret içinde kaldı. आ रही हैं Bu bölgede Müslümanların sayısı çok azdır. Orada İslami bir sergi vardır. को देखा तो हैरान Bizim masamıza gelerek konuştu. Çok mutlu olarak geri döndü. Ertesi gün tekrar geldi. लगाया है लगा है Kitaplar orada bulunanlar için meyve getirdi ve Kur'an'ı satın aldı. Ve dedi ki bugün hayatımın bir rüyasını siz tamamladınız. Kur'an satın aldı ve göğsüne bastı. वो इस बात का इजहार किया कि आज मेरी जिंदगी Çek Republic, Çek Cumhuriyeti Doğu Avrupa'nın bir ülkesidir. Orada bir genç bizim masamıza geldi. Dedi ki ben şu neticeye vardım. Allah-u Teala vardır. Fakat ben anlamıyordum ki hangi din beni Allah'a ulaştırabilir. बताया कि मैं इस नतीजे Çok uzun zaman birçok dinleri tam olarak ben araştırdım. Şimdi şu neticeye vardım ki Ahmediye cemaati bütün meselelerin hallini ileri sürüyor. Benim kalbim bununla teselli buluyor. Burada maneviyatı görüyorum ben. दिया ही तमाम मसाइल का हल दे Şimdi söyleyin bu mollalar. दिलो दिमाग को Kur'an-ı Kerim'in talimatlarını nasıl biz ulaştırıyoruz insanlara? बताएं ये मुल्ला लोग Yüce Allah nasıl tebliğ yollarını açıyor? कौन पहुंचा रहा है Onun iman verici hadiseler vardır. अल्लाह ताला Pakistan'da bize तबलीग की राह baskı var, yasak vardır. Bazı yerlerde, diğerlerde Allah-u Teala kolaylık yaratmaktadır. लेकिन बाज जगह दूसरी जगहों पे Günni bir sahunun muballiği yazıyor. Geçen ताला आसानियां पैदा फरमा देता है sene bir adacığa gittik. Çok ihtiyaç gördük. Bizim cemaatimiz radyo programımız olmalı. Onun vasıtasıyla uzun hızlı bir şekilde cemaatin mesajı ulaştırılabilir. Fakat çabalara rağmen cemaat kayıt olmuyordu. तेजी के साथ जमात Onun için radyo programını biz veremiyorduk. Yeni bir sahadan birçok broşür gönderildi. Orada çok dağıtıldı. होने के बाद गिनी बिसाओ से बहुत सारे लीफलेट Bir dost broşür okuduktan sonra merkezimize telefon yaptı ve dedi ki cemaat hakkında bilgi edinmek istiyorum. एक दोस्त ने लीफलेट पर Böylece onunla biz görüştük. फोन किया और कहा Cemaat hakkında anlatıldı. जमात के बारे में मालूमात हासिल Dedi ki niye radyodan söylemiyorsunuz इनसे मुलाकात talimatınızı? Dedi ki biz çaba sarf ediyoruz. Fakat radyo programı bilemiyoruz. Dedi ki benim kendi radyom vardır. फिर उनको बताया Ben radyonun müdürüyüm. मगर रेडियो प्रोग्राम हमें नहीं मिलता Siz benim radyomda program yapabilirsiniz. Ve cemaatin mesajını ulaştırabilirsiniz. Böylece Allah-u Teala yol açtı. Yeni bir yol. Sonra आप मेरे रेडियो पर प्रोग्राम कर सकते हैं और जमात का पैगाम पहुंचा सकते हैं इस तरह अल्लाह ताला ने एक नए रास्ता Mali'nin muballiği yazıyor.
Jalsa Sarana Mali'de bir regionun köyünden Ahmet Uğur adlı birisi geldi. Beyan etti ki Mali'de bir meslek var. Namaza önem vermiyor. Fakat sözde Müslümandırlar. Dedi ki o firkenin üyesiyim. Fakat kalbim teselli bulmuyordu. Fıtratı iyiydi. Dedi ki namaz kılmaya gerek yok diyorlar. Fakat ben teselli bulmuyordum. Bir gün radyoyu açtı. Orada Ahmediye Cemaati radyosu vardı. Namaz kılmak yolu anlatılıyordu. Çok dikkatli bir şekilde dinledi. Ve daha sonra sık sık cemaat radyosunu dinledi ve yakin buldu ki bunlar gerçek Müslümandırlar. Fakat köylüler dediler ki bütün ulemalar bunları İslam dışına attılar. Ben dedim ki ben burada insanlara teheccüd kıldığını bile gördüm. Benim kalbim mutmain oldu. Ben din konusunda fazla bilgiye sahip değildim. Fakat İslamiyet hakkında var olan bilgi ben gözleriyle gördüm. Ahmediye cemaati vasıtasıyla öğrendim ve cemaate katılıyorum ben bugünden itibaren. Son şeriat kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Onu dinlemek, okumak Pakistan'da Ahmediler için yasaktır. Büyük bir suçtur. Aynı kitaptır ki bunun vasıtasıyla Ahmediye cemaati dünyada İslamiyet'in mesajını ulaştırıyor ve dünyayı ıslah ediyor. Mikronesya'nın muballiği diyor ki belli bir müddet önce bir zat irtibata geçerek Kur'an-ı Kerim'in bir kopyasını aldı. Belli bir zaman geçti. Bir gün onun mesajı geldi. Ben görüşmek istiyorum dedi. Camiye geldi. Dedi ki hayatımda boyunca ben detaylı olarak Bible okudum. Kitab-ı Mukaddes. Fakat onun talimatını ben anlayamıyordum. Fakat Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladığımdan beri her kelime kalbimin içine giriyor. Hayret içindeydi ki bu nasıl oluyor? Ben hayatım boyunca hatadaydım. Kur'an-ı Kerim'in talimatından mahrum kaldım. Annesinin yanına gitti. Dedi ki ben camiye gidiyorum ve İslamiyet'e katılacağım. Orada akrabaları bile vardı. Dedi ki yanlış iş yapacaksın. Dedi ki ne yaparsanız yapın fakat ben kalpten Müslüman oldum. Saima Bey bana zikretti. Gözleri yaşardı. Yalnız cemaate katılmakla, girmekle kalmayıp İslamiyet'in tebliğini bile yapıyor. Hızlı bir şekilde. Ahmediye cemaati vasıtasıyla nasıl dünyanın değişik bölgelerinde insanlar cemaate katılıyorlar. Seyit insanlar. Bir İspanyalı bir dost uzun zaman araştırdıktan sonra Ocak 2023 senesinde Ahmet Müslüman oldu. Müslümanlar hakkında fikir üzülüyordu. Diyordu ki Hazreti Ali'den sonra Müslümanlar arasında birlik yoktur. Tarih okuduydu İslamiyet'in tarihini. Şimdi hilafet vasıtasıyla tekrar onunla birleşebilirler. Nerede arayalım hilafet nizamını? Bugün 2023 senesinde Tarık Bey ile irtibata geçti. O Ahmedi hakkında araştırma yapmasını söyledi. 3 ay Ahmedi hakkında araştırdı ve kalbi açıldıktan sonra biat etti. Ve Cuma'ya bile geliyor şimdi. Tacikistan ile alakalı olan bir zat vardır. Kırgızistan'da yaşıyor bugünlerde. Diyor ki ben burada çalışıyorum. Orada Ahmediler bile vardı. Bazı kimselerin ismini söyledi. 3 sene onlarla ben konuştum cemaat hakkında. Konuştuktan sonra ben kesin inandım. Ahmediye cemaati gerçek İslamiyet'e inanıyor ve Mehdi Aleyhisselatü Vesselam
Mesih mağdur ve İsa Aleyhisselam vefat etmiştir. Ben biat ederek cemaate katıldım. Dua için söylediği dua edin ki Allah-u Teala bana takva versin. Biat şartlarına amel etmeyi bana nasip eylesin. Rusya'dan muballig yazıyor Ataul Vahid. Bir genç nasıl Ahmediye cemaatine iltifat etti. 1,5 sene önce kendisiyle irtibata geçtik. Küçük bir kasada yaşayan birisiydi bu genç. Babası dinden uzaklaştı. Fakat Marcel, onun karısı Hristiyan Ortodoks idi. Marcel'in abisi babası yüzünden İslamiyet'e oldu. Babası Müslüman idi. İslamiyet'i kabul etti. Fakat Sünni Müslümanların İslamiyet'ini kabul etti. Ancak İslamiyet'i kabul ettikten sonra diyor ki birçok soru aklına geliyordu. Yerel molla cevap veremiyordu. Bu rahatsızlık çoğaldı. Bu arada Allah-u Teala internet vasıtasıyla cemaat ile irtibata geçti. Orada soruların cevabını buluyor. Diyor ki ben birçok yerde İslamiyet'i anlamaya çalıştım. Fakat gerçek İslam Ahmediye cemaatinde buldum. Böylece o biat ederek cemaate katıldı. Filipin oradaki muballigin çağrı diyor. Burada bir adada 139 kişi cemaate katıldı ve biat ederlerde bir müdür bile vardı, okul müdürü. Ve 4 imam biat ederek cemaate katıldılar. Bir imam Hacı İsa dedi ki ve camide imamıyım. Şimdi Ahmediye cemaatinin camisidir. Orada bir tarla bile verdi cemaate. Ve orada merkez yapacağız ki müstakil orada muallim görevlendirilsin. Mal özveride de bulunuyor. Bakkaliyesi vardır, çalışıyor. Bir gün dedi ki ben mal verdiydim. Bir gün Allah-u Teala imanımı kuvvetlendirmek için ertesi gün olan beklenmedik bir şekilde 100.000 rupi bana geri verdi, lira. Yerel para. Allah-u Teala nasıl seyid insanlara yol gösteriyor. Mali'nin regionu Sıkası'nın muballiği yazıyor. Marwan Kolivali Bey. Bir adamın birisi dedi ki cemaate katılmak istiyor. Radyoyu dinliyordu. İştiyak ile ve cemaatin birçok şeyle hem fikirdi fakat biat istemiyordu. Dün ben rüya gördüm radyo dinleyerek. Ay çok aydındı ve iki zaten resmi var. Bir büyüktür ve bir küçüktür. Ve orada küçük çocuk gürültü yapıyorlar ki bu imam ve Mehdi'dir ve onun halifesidir. Herkes diyor ki sordu. Resmi siz de görüyor musunuz rüyada? O dedi ki hayır. Fakat benim kalbim mutmain oldu. Ahmediye cemaati doğru bir cemaattir. Ahmediye cemaatinin geldiğini ilan ediyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ve halifelerin resmini gördü. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini gördü ve benim resmim bile vardı. Dedi ki ben bunları rüyada gördüydüm. İspanya'nın amiri yazıyor. Bir zat biat etti bu sene. İlk Müslüman olduğuydu. Abdüsselam ismi kondu. Rüyada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı gördü rüyada. Kendisine diyor ki gel, Bereş'e gel.
rüyadan sonra karısı internette bir şey gösteriyordu. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini gördü. Dedi ki bu zattır, ben rüyada barışa benim çağırıyordu. Böylece Ahmediye cemaati konusunda araştırma yaptı ve birkaç gün sonra tekrar rüya gördü. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyurdu, dedi ki ben imam, Mehdi imam ve Mesih'im ben. Kalbi rüya gördükten sonra kalp mutmain olduğu fakat yine de araştırmaya devam etti. Yine Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında gördü. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzünde kızma emareleri vardı. Cemaate irtibata geçti ve hemen biat ederek cemaate katıldı. Muhalefetlerin bütün çabalarına rağmen no mobile'ler imanlarını nasıl belli ediyorlar? Burkina Faso, Mehdi Abad'ın Said Vacika beyan ediyor. Bizim köyün çoğu Ahmedi oldular. Suudi Arabistan'da bulunan benim bir kuzenim para sarf ederek beni çağırdı. Kabe'yi ziyaret ettirdi. Dedi ki İslamiyet'in mukaddes yeridir. İslam buradan başladı. Pakistan'dan değil. Burada Vahabi olun ve Ahmediye cemaati terk edin. Ben dedim ki sen bu gaye için mi buraya bizi çağırdın? Ben dedim ki bu mukaddes yerin gölgesinde ben dua ediyorum. Benim hayatımda bir zaman gelmesin ki Ahmediye cemaati terk edeyim. Bu dua ettim. Allah-u Teala imanda beni öldürsün. Ölüm versin. İman ile öleyim. Ondan sonra Burkina Faso'ya geldim. Allah-u Teala lütfetti. Benim kuzenim Burkina Faso'ya geldi. Al-Hac İbrahim tebliğ yaptı. O da Ahmedi oldu. Diyor ki bizi avlanmak isteyen kendisi avlandı. Avlamak isteyen. Sonra muhalefetlerde sabit kalmak. Burkina Faso'da birisi var. Amir Bey Ömer Biko adlı bir zat var. Bir gün Vahabi Molla'nın bir delegesi geldi. Ve Ahmediye terk edeceğini et dedi. Ve dedi ki yoksa biz seni öldüreceğiz dediler. O dedi ki beni öldürseniz öldür fakat Ahmediye cemaati ben terk edemem. Tebliğden de vazgeçmeyeceğim. Öfkelendiler. Ertesi gün silahlı kimseleri geldi. Ahmediler dediler ki siz buradan başka bir yere gidin. Dua ettiler gece ve Allah-u Teala'dan yol istediler. Rüyada İsmail adlı birisini gördü. Dedi ki ey Ömer doğruya mı gidiyorsun? Ondan sonra hicret etti. Ve adamın birisi kendisini emniyetli bir şekilde oraya götürdü. Doğruya ulaşılmaz. Dedi ki karısı dedi ki sizi arıyorlar silahlı kimseler. Böylece Allah-u Teala canını bile korudu. Nijerya'nın bir köyünden Badr Adrimi tarla sürüyor. Ahmediye'yi kabul etti. Ahmediye cemaatini kabul ettikten sonra muhaliflerin bizim cemaatimize çok muhalif idi. Köyde Ahmediye'nin cemaatinin mürebbimiz dedi ki cemaatiyle tanıştırdı. Ahmediye cemaat konusunda fazla bilgi edinme konusunda zaman geçti. Sonra ben Ahmedi oldum. Biyetten sonra köylüler tarafından çok muhalifetle baş başa kaldım. Bana dendi ki 3 ay eğer bırakmazsan seni Ahmedi cemaatini senin köyünü tarla
darmadağın edeceğiz. Bir gün ben gittim, tufan geldi. Ben inanıyordum ki eve gidersem bu tufana yakalanmış olacak. Eve gittiğim zaman bir de ne göreyim? Benim evimin sağında solunda bütün evler bozulmuştur. 50 ev berbat oldu. Bütün köy yalnız çatılar değil. Ve muhaliflerin bu sözü insan aklına geliyor. Sen Ahmedi oldun. Bugün eve geleceğim. Evin bozulmuş olacak. Dedim ki eğer bu cemaat senin cemaatin ise ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gerçek Mehdi ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in müjde verdiği benim evim yıkılmasın. Yağmur durdu. Eve girdim. Bir de ne bakayım ki her oda korunmuş idi ve hiçbir zarar görmedi. Halbuki diğer bütün evler yok olduydu. Bu olaydan sonra Ahmediye'nin doğruluğuna ben kesin inandım ve inandım ki bu cemaat gerçekten ilahi bir cemaattir. Her dünyanın değişik ülkelerinde Allah-u Teala'nın yardımı Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile görüyoruz. Gerçek İslamiyet'i talimatını bize verdiler. İlk cemaat doğruluğunun bir delilidir ve Allah-u Teala'nın lütfuyla insanların imanını kuvvetlendiriyor bu olaylar. Yüce Allah dünyanın gözlerini bile açsın ve iman ve Ahmedi kabul etmeyi nasip eylesin onlara. Bazı cenaze merhumlardan bahsedeceğim. Fakat şunu da söyleyeyim. Bu arada bugünlerde Covid yayılmaktadır. İnsanlar dikkat etmelidirler bu konuda. Dikkatli davranmalıdırlar. Merhumların zikrinde ilk zikir Amtul Hadi Pir Ziauddin Bey'in Hazreti Dr. Mir Muhammed İsmail Bey'in kızıydı. 92 yaşında geçen günlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun oğlu Pir Şebbir Ahmed İslamabad'ın naib amiridir. Brigadier Zahir Ahmed hastanede çalışır. Fazıl Ömer Hastanesi'nde 2 tane kızı vardır. Emeklilikten sonra doktor olduydu, vakıf yaptıydı. Oğlu dedi ki biz kardeşlerimizi daima namaz kıldığını, Kur'an okuduğunu gördük. Çocukluğundan beri. Çanda veren cemaat işlerine katılırdı. Tarik-i Cedid'in ilk defterinin çanda veren birisiydi. 1971 senesinde Hindistan-Pakistan Savaşı oldu. Kocası Brigadier Ziauddin Doğu Pakistan'daydı. Şimdi Bengaldeş'tir. Ve uzun zaman orada kaldı. Benim annem ve küçük kardeşim bile oradaydı. Belli bir müddet sonra babam annemi ve kardeşimi gönderdi fakat perişan idi. Asla çocuklara perişan olduğunu belli etmedi. 6 ay sonra Tu General Brigadier dahi geri geldi. Daima fakirlere bakardı. Bayramlık harcı verir bayram zamanında. Her sene para gönderirdi. Orada kuyu yaptırmak için ve tulumba yaptırmak için, çocuklara yemek vermek için, fakirlere yemek vermek için. Kızı Abdul Karim Talat diyor ki yüksek sesle tilavet yapardı. Hiç kimse gıybet etmezdi. Diğerlere bile yasak, hilafet ile büyük alakası vardı. Emtiye görürdü daima. Bize her zaman nasihat ederdi. Cemaatin kitabını
Okumanın çok faydası var. Kendisi çok okuyordu. Daima onun yatağının yanında kitapla bulunurdu. Çok alakalı birisiydi. Görüşen. Onun torunu diyor ki biz Kur'an-ı Kerim'in yeni suresini ezberlerdik, bize mükafat verirdi. Hafızalarımızı artardı. Sabah namazından sonra uzun zaman tesbih yapardı. Bana da nasihat ederdi. Sabahdan sonra Kur'an-ı Kerim'i okurdu. Hadikatü Salihin okurdu. Ruhani Hazine okurdu. Sonra kahvaltı yapardı. Allah-u Teala merhume iyi mağfiret eylesin, derecelerini yükseltsin. Onun iyiliklerini çocuklarında bile cari etsin. Amin. Ondan sonra ikinci zikrin Sakip Kamran. Bizim vakfe zindagi idi. Naib vakil Sami Basri idi bugünlerde. 42 yaşında vefat etti. Doktorlar diyorlar ki yemek zehirlenmesi oldu. Şöyle oldu. Sakip Bey'in vefatından 45 dakika önce onun küçük oğlu Arif Kamran, o da aynı yemek yediydi. O da vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sakip Kamran onun dedesinin babası Hazreti Chaudhry Maula Baksh Bey Talwandi Jungla Gurdaspur ilinden Hazreti Akdas Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat ettiydi. Kamran Bey vakfetti, camiye girdi ve oradan mezun olarak değişik yerlerde görev yaptı. Onun bir kızı ve 2 oğul var. Rumeysa Kaşfa 17 yaşında ve Galip Kamran 13 yaşındadır. 3. oğul vefat etti. Bütün aile hastalandı. Diğerler kurtuldu. Allah-u Teala korudu onları. Camiayı bitirdikten sonra Nazarat-ı İslah Irşad Mukami'de görevlendirildi. Sonra hadis konusunda uzmanlık için, tahassus için seçildi. Uzman olmak için. Sonra vakaleti talim Tehrik-i Cedid'in gözetimi altında Suriye'ye gönderildi tahsil için. Fakat oranın durumundan dolayı geri geldi. Ya başka bir sebep yüzünden. Ondan sonra Aralık 2018 senesinde Tehrik-i Cedid'in stüdyoları açıldı. Naib Vakil Sami Basri olarak görevlendirildi. Vefatına kadar bu görev yapıyordu. 18 sene hizmet etmek nasip oldu kendisine. Onun annesi Sadka Hanım diyor ki Kamran'ın doğuşu Vakfe Cedid 4. halife Vakfe Nao kapsamına alın. 4. halife ricasını kabul etti ve böylece Vakfe Nao oldu. Karısı diyor ki çok sevimli bir zat idi. Kelimelerle beyan etmek zor. Namazları kılan, hilafeti çok seven, cemaatin emanetlerini koruyan, her renkte ihlas sahibi, sevgi gösteren birisi idi. Bakan birisiydi. Bütün akrabalara. Her birisini gözetleyen, ona yardım eden birisiydi. Çaba sarf ediyordu. Terbiye öyle yapsın çocuklara en iyi şekilde. Annesi bile yazmıştır. Kur'an-ı Kerim'in buyruğu. Annesinin önünde öf bile demeyin. Hiçbir zaman yüksek sesle benimle konuşmadı. Diğerlerinin sırlarını korurdu. Karısı diyor ki bazen biz insanlardan dinliyorduk, biz sorardık. Diyorduk bu emanettir, ben size bir şey söyleyemem. Cemaat imam arkasında namaz kılardı. Çocuklara bile nasihat ederdi.
daima çaba sarf ederdi. Eve karısına bakın, çocuklara baksın ve ihtiyaçlarını gidersin. Her akrabayla vefas alakası vardı. Kızı diyor ki Rümeysa, benim babam çok aciz, fakirleri seven, itaat eden, teheccüd kaçırmayan birisiydi. Terbiyet etmenin güzel bir yolu vardı. Göz kırparak bize nasihat ederdi. Daima derdi ki siz vakfı nosunuz. Bunu hatırında tutun. Birçok şey ondan sorardım. Hiçbir zaman çekinmezdi cevap verme konusunda. Ne durum olursa olsun. Rohan Ahmet Bey, murabbi bugün esiri rahim evladır, diyor ki onun terbiyesinin altında ben uzun zaman çalıştım. Daima şefik bir dost gibi bana yol gösterdi. Narım mizaç, iyi bir şahsiyete sahip ve en iyi kaidane yeteneğe sahip idi. Muhlis hadim idi. El açıklığı ile meşhur idi. Esirler için bile dua edin ki Allah-u Teala onları serbest bıraktırsın çabuk ve merhum ve Allah-u Teala mağfiret eylesin ve onun derecelerini yükselsin. Onun çocukları bile annesine hafıza versin, sabır versin. Ve onun çocuklarında iyilikleri cari olsun. Üçüncü zikir, Profesör Doktor Muhammed İshak Davud'a, Benin, geçen günlerde 60 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Benin'in Davda ailesinden idi. Onlar Benin'de ilk olarak Ahmedi oldular. Benin'in ilk Ahmedi Zikrullah Davud Bey merhum, onun amcasıydı. İsa Davud babası Nasyol Amir olarak, naib amir olarak görev yaptı. 1980 senesinde kendisi öğrenciyken Zikrullah Davud'un tebliğiyle Ahmediye cemaatine katıldı. Ahmediye kabul ettikten sonra amcasıyla beraber annesine babasına tebliğ etti ve onun tebliğiyle annesi babası bile Ahmedi oldular. 2022 senesinde Senegal'dan üniversiteden zoolojiden doktora aldı. Geri gelerek Benin'de Profesör Morocco Üniversitesi'nde görev başında bulundu. Yeteneği sebebiyle birçok konferanslara katılırdı, yerli ve yabancı. Uzun zaman Sadr Hudamul Ahmediye Benin hizmet etti. Talebeyken vasiyet ettiydi. Ve Benin'in Ahmedilerden ilk Musi olmak kendisine nasip oldu. Onun karısı Rehana Davud'a Lajna'nın sekreteri terbiyetidir. Diyor ki ben evlendikten sonra kocamın tebliğiyle biat ettim. Yasenel Kur'an ve daha sonra Kur'an okuttu bana. Çok iyi insanların fakirlere bakan birisiydi. Cemaat işleri için daima hazır olurdu. Teheccüdü hiç kaçırmayan bana telkin ederdi ve derdi ki evde Kur'an-ı Kerim'i oku ki bizim evde Allah-u Teala'nın rahmetleri insin. Diyor ki üniversitede din yardımcısı oldu. Diyor ki benim kızım sınıftan geçirin. Eğer o olmazsa kocam dövecek. Büyük para getirdi ve yanında bulundu dedi. Diyor ki para alarak çocukları eğer biz sınıf geçirirsek fakir asla geçemeyecek. Ben Ahmediyim, ben rüşvet alamam. Parayı al ve onunla eğer gerekirse ben sana vereceğim. Fakat bu rüşvet alarak ben onu sınıf geçireyim, bu olamaz. Her neyse o torbayı bırakıp gitti. O da muhasebeciye götürdü. Kime söyledi benim evim? Ben tanımıyordum. Dedi ki muhasebeci bana söylediydi. Neyse ona gitti.
para ona verdi ve dedi ki geri verin. Toplantı çağırdı ve orada bu muameleyi ileri sürdü ve dedi ki orada profesörler buluştular. Dediler ki 300.000 frank getirdiydi. Bu 150.000 franktır. Her neyse muhasebeci parayı cebine koydu. İstiyordu ki muhalifler ki onu rektörlüğünden uzaklaştırsınlar. Diğerler bile daha sonra bile söylediler. Çok imanlı birisiydi. Daima fakirlere bakardı. Birisinin evini yaptırdı. Çocuklara bakardı. Severdi onları. Vefat için birçok profesör Porto Nova geldiler. Doktor İbrahim Bey dedi ki çok aciz ve diyanetli birisiydi. Fransızca bir kelimedir anlamı her birisine bereket veren bu kelimeyle meşhur idi. Cebinde ne varsa hemen verirdi. Eli boş göndermezdi. Allah-u Teala'ya çok güvenirdi. Saat Davud Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mesih Muhammed aleyhisselatü vesselam halafeleri çok severdi. Dua ederdi. Ya Rabbi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgi yaşı 63'tür. Ondan daha fazla bana yaş verme. Bir muballiğe söyledi. Fransa'ya gitti. Kalp ameliyatı için kalp hastası olduydu. Aleyhisselam'ın yüzüğü vardı. Çıkarmak istediler de hayır bunu çıkarmayacaksınız. Bu benimle beraber kalacak çünkü Allah-u Teala'nın budur. Ben onu daima yanımda bulunduruyorum. Burada Amirdir Muballigh Charge Mia Kamar diyor ki Morocco'da ben regular mürebbiydim. Ne para gelirse vasiyet ve hemen çanda verirdi. Camiye getirirdi. Makbuz kesin derdi. Daima gülümserdi. Her musibette derdi ki ben dua ediyorum. Halifeye bile yazdım. Allah-u Teala kolaylık verecek. Karısı dışında 2 oğul ve 2 kız bırakmıştır. Maksadı Davud'a doktora yapmaktadır kızı. Her 2 oğul Rakib Davud'a ve Mesrur Davud'a bilgisayar mühendisidirler. Allah-u Teala babasının yolu üzerinde yürüsün ve mağfiret eylesin babasının ve derecelerini yükselsin. Namazdan sonra inşallah Teala bunların gayb cenaze namazlarını kıldıracağım. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.